ẹ̀yin èèyàn mi ṣàlàáfíà lẹ wà. Òwe wa tòní, ojú ni alákàn fi ń ṣọ́rí, gbogbo wa ni a mọ alákàn. Ibi tí orí ẹ̀ wà ibẹ̀ ló fi ojú sí o. Tó bá ń lọ tí nǹkan kan bá fẹ́ wá bá orí yẹn tàbí tí nǹkan kan bá fẹ́ wá bá alákàn, ojú yẹn ló máa kọ́kọ́ rí nítorí pé níṣe ló ń yí káàkiri báyìí. Òwe yìí ó wúlò láti fi kó ara wa ní ìjánu, kí a máa ṣọ́ra, kí a máa dè ara sílẹ̀ ní gbogbo ìgbà, kí a máa wò wípé kò sí nǹkan kan tó fẹ́ ṣẹlẹ̀ tàbí pé bóyá kò sí ìpalára kankan. Ẹ jẹ́ kí a fi ojú wa kí a fi ṣọ́ orí, kí a fi ojú kí a fi ṣọ́ gbogbo ara wa, nítorí pé ojú òun ni alákàn fi ń ṣọ́ orí. Ìyẹn ni kò ní jẹ́ kí jàǹbá òjijì kí ó dé bá wa, kí a mọ̀ wípé nǹkan kí nǹkan tí ó bá ń bọ̀ kí a ti tètè lè mọ̀ síwájú pé nǹkan tó ń bọ̀ yìí a ti rí i, a tètè máa mọ ohun tí a máa ṣe láti fi dènà ibi ò ní bá wa.